Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев парламента кӗмен политика партийӗсен регионти уйрӑмӗсен представителӗсемпе тӗл пулчӗ. Политика пурнӑҫӗнчи ҫитес вӑхӑтри чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм – вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен тата Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн суйлавӗ. Пирӗн тӗп тивӗҫ – ӑна уҫӑ тата конкурентлӑ, митингсемпе йӗркене пӑсакансемсӗр ирттересси. Мӗншӗн тесен вӑл Чӑваш Республикин ӗҫ климатне, инвестици илӗртӳлӗхне витӗм кӳрет, терӗ Михаил Игнатьев. Влаҫ халӑха валли ӗҫленине палӑртрӗ. Владимир Путин республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене малалла пурнӑҫлама шанни пысӑк тивӗҫ тата яваплӑх пулнине каларӗ. Унтан Михаил Игнатьев уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Политика партийӗсен регионти уйрӑмӗсен представителӗсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ, вӗсен сӗнӗвӗсене итлерӗ. Республика Пуҫлӑхне кирек кама суйласан та унӑн ӗҫӗ уҫӑ та объективлӑ пулмалла. Тӗрӗс йышӑну тума тӗрлӗ енлӗ информаципе тӗрлӗ позицие итлемелле. Эпӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр, пӗлтерчӗ вӑл. Парламента кӗмен политика партийӗн представителӗсем Михаил Игнатьева кӑткӑс ыйтусене сӳтсе явма хатӗр пулнишӗн тав турӗҫ. Ҫитес суйлава уҫӑ та саккунпа килӗшӳллӗн ирттерме тӑрӑшассине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков.